个你不是太喜欢的人，老是要约你出去看电影啊、吃饭，你不好意思当面的拒绝他，但是又说不出个所以然来，到底我们什么时候可以去吃饭看电影的话呢？教你一个好方法，你可以跟他说 ，Can we take a rain check？Can we take a rain check？ 意思就是说呢，我们可不可以暂时的把这件事情压后，往后再说呢？所以呢，这个 rain check 这个字呢，是来自于起源于因为下雨的关系，所以这个户外的球赛它没有办法举行，没有办法按时举行，所以呢，这个球场就必须给所有的观众们一张新的这个门票，所以这张门票就叫做 rain check， 总是会兑现的，只是不晓得什么时候。所以如果你想将事情暂时的压后的话，你可以说 Can we take a rain check？ I'm glad we finally got to meet. Blind dates make me so nervous. Look, I'm sorry, but can we take a rain check? But you're already here and I've booked the table with a fantastic view. When can we go out again? Never, because as soon as I saw you, I remembered something important that I have to do. What? Never go on a blind date again. I'm checking out of here, and you can pick up the check. Goodbye. Oh. 好吧，那也没办法了。拜拜。Bye. Can we take a rain check？ 我们可不可以暂时的把这件事情压后呢？这个还有另外一个比较正式的说法，你可以说 postpone。但是如果你用这个动词的话呢，就表示你必须要有一个比较明确的时间出来，而不能够像 rain check 这么的随心所欲，想去想不去都可以。如果一个赛事、一个活动、一个比赛呢，真的是因为下雨的关系而取消或者是延后的话呢，我们可以说 The event was rained off. The event was rained off. 这个活动呢，因为下雨的关系，被迫要取消、暂停或者是延后了。此外，还要教大家一个我自己比较喜欢用的一个说法，那就是 Can we play it by ear?Can we play it by ear？ 我们可不可以看着办呢？为什么要用 play by ear？ 其实呢，我知道在弹钢琴的时候呢，一定都是要看谱的。但是这个人他说，让我们弹的时候呢，是用我们的耳朵来听，听到什么我们就弹出什么东西来。所以这是一种比较随性、比较随心所欲的，我们看着办吧。Can we play it by ear？